Et merde. Quel jour on est? Jeudi? Non, vendredi. Je travaille depuis quoi? Une semaine? J'ai l'impression que ça fait au moins un mois. Faut dire, Boulogne, c'est pas tout près, tout près. Monsieur veut faire refaire son garage. Monsieur veut plus de lumière, des verrières. Cela fait 3 ans, 2 mois et 8 jours que cet homme est maçon. Il est tard, l'hiver tombe tôt et le soleil ne le réchauffe plus. Transpirant et fatigué, le maçon travaille dans le silence de son chantier. Mais quelques pensées accaparent son esprit. Des sous-entendus s'insinuent dans son cerveau et commencent à prendre toute la place. Pourquoi est-il là? Quel plaisir prend-il à faire ce travail mal payé, dur et contraignant? Ce n'est jamais bien, son patron méprise toujours son boulot. Sa vie est triste et désertique. Sans objectif, ni perspective d'évolution. A-t-on déjà vu un maçon devenir architecte? À l'origine de rien et seulement ouvrier des rêves des autres, il est l'outil des plus grands et des plus beaux. Ces doigts de fée qui créent les maisons des gentilshommes sont si facilement remplaçables. Abeille invisible qui œuvre à bâtir les ruches des reines, si hautes et méprisantes. N'y a-t-il pas des milliers d'autres maçons prêts à prendre sa place? Qu'apporte-t-il aux autres, lui qui n'est pas autorisé à penser, pas autorisé à réfléchir ni à parler? Muet par essence, pris au piège par son métier, écrasé par le talon des penseurs, on le bâillonne dès qu'il tente d'être force de proposition. Telles des mouches dégoûtantes, les idées se gravent sous sa peau, coulent dans ses veines, s'enracinent peu à peu dans ses membres. Blanc comme la couleur de la chaux qu'il manipule chaque jour, il se tord, écrasé par la force de cette terrifiante révélation. Celles-ci enflent et grandissent, bondissent et rebondissent dans son corps en transe. Névrosé, à l'agonie, il sent que tout lui échappe. Les poussières qui empêchaient les rouages de son cerveau de tourner sont devenues des bombes qui ont pris vie. Ce sont maintenant des monstres, immenses et avides, qui dévorent sa joie, son optimisme, ses croyances et ses valeurs. Il éclate, déchiré par ses cauchemars. Les couleurs s'enfuient et glissent. Elles volent à travers la pièce, vivantes et flamboyantes, comme les phénix d'un autre temps. Elles dansent, feu folles agacées, prennent possession de lui. Un océan de roses, une tempête de vert, une pluie de jaune. Artiste incompris, maçon prisonnier, oui, il est temps de l'ouvrir ce pot de peinture docile. Il est temps de le chuchoter, de le dire, de le crier au monde. Il existe, il est là, il pense lui aussi. Marionnette malade, le maçon se retrouve écrasé par ses pulsions colorimétriques. Aveuglé par le bleu, le orange, les pigments agissent comme des animaux bien dressés, sautent par-dessus les barrières invisibles, tournent sur elles-mêmes, obéissent. Les couleurs se plient, se redressent, se modifient à volonté. Elles cèdent, plient au bon vouloir du maçon. Quel magnifique sentiment. Être écouté, avoir tous ces petits soldats bien obéissants qui agissent selon ses envies. Les couleurs envahissent l'espace, grignotent les centimètres, créatures goulues qui témoignent de l'obstination d'un être qui se tient debout, à quelques centimètres de l'abîme de la dépression. Elles mangent tout, se régalent, leur bouche avale chaque vide, précipitée par la violence d'un homme perdu. Construire. Bâtir. Encore. Ciment. Truelle. Toujours.